¿Cómo se llama él? Gerardo. Saludos. Ya voy estorbando aquí en la cocina de Angélica. ¿Dónde está Jaime? Ahí está, mira. Aquí visitando a los amigos. ¿Cómo estamos? ¿Todo bien? ¿Todo bien? ¿De algo? Hola. Saludos para todos los amigos allá que nos alcanzan a ver. Que no se escape ninguno.